Bugün biz sizler içün bir güzel ilvannı yapacamız. Sayğılı teleseyircilerimiz, asılında bir çoq vaqıtlar devamında, yani soñki yılları devamında eñ böyle mod olğan bu böyle resmiy şekil, yani delovoy stil. Ve bu resmiy şekilni biz, elbette ki, er daim güzel yapmağa tırışamız. Soñki vaqıtları, elbette ki, bizim mod ve zemaneviy olğan qızlarımız er bir öz kiyimine güzel bir milliy böyle noqtaçıqnı qoşmağa isteyler. Ve tamam böyle qızlar içün bugünki bizim çıqışımız. Çünki, dostlar, biz bugün güzel bir milliy üslüpte ilvanlarnı yapacamız. Bunıñ içün bizge ne kerek olacaq, aceba? Bu, elbette ki, çeşit türlü böyle güzel tüslerde fetr. Bundan ğayrı, elbette ki, maqas bizge daima yardım etecek. Maqastan ğayrı, elbette ki, qalem, yip, iğne ve böyle güzel-güzel asılında ilvanlar. Böyle ilvanlar asılında siziñ eviñizde er daim olğan ilvanlarnı da almağa mümkün. Misal içün, boyuncaqlarıñız olsa ya da çeşit zıncırlarıñız olsa, olarnı da qoşmağa mümkün. Asılında, endi birinci etap, bu şekil yapıcı etaptır. İşte, dostlar, endi men alam böyle güzel fetr, kök tüste, güzel tüste böyle fetr, qalem ve qalemniñ yardımınen men bu fetr üstünde güzel bir resimni yapacam. Yani badem şekilinde böyle güzel bir resimni, resimçikni çizdim ve bu resimçikni şimdi kesmege de ister edim, amma, dostlar, endi kösterdim ki, tamam böyle şekilde onı yapmağa kerek. Bundan evel men endi böyle güzel bir bademçikler içün böyle güzel bir şekillerni endi kestim ve bu şekillerden şimdi sizge kösterecem nasıldır bir yönelişte güzel bir ilvan yapmağa mümkün. Aslında üç böyle güzel şeyçik, üç böyle qısım, bu üç qısımdan biz eki türlü güzel bir ilvannı yapacamız. Birinci ilvan, bu, elbette ki, yaş qıznıñ timsali, yani badem ve tamam şimdi biz onı yapacamız. Bunıñ içün bizge ne kerek olacaq, aceba? Bunıñ içün, elbette ki, bizge yip ve iğne. Yipnen iğnemizni alamız ve böyle güzel bir bizim boyunçıqlarımız ve bu güzel boyunçıqlarımıznen biz, elbette ki, fantaziyamızğa köre ve istegimizge köre bu güzel şekilni biz ilvanlay bilemiz. Men ise qara soyunı aldım, qara böyle kiçiçik boyuncaqlarnı men şimdi böyle dane-dane mında tiktirecem ve bunıñnen beraber sizge güzel bir bademçiqni taqdim etecem. İşte, dostlar, böyle soñki boyuncaq. Amma siz raatsız olmañız. Bu bizim bademçigimizniñ soñu degil. Çünki şimdi soñki vaqıtları mod olğan zıncırlarnı qoşacamız. Yani bu böyle sert şekilde olmaycaq, bu böyle güzel ve böyle nazik bir şekilde olacaqtır. Şimdi biz asılında böyle güzel bir şekilde olarnı böyle bölüp, böldük endi böyle, olar bir-birine oşamamaq kerekmeyler, olar çeşit formalarda olmağa kerekler. Misal içün, böyle çeşit-çeşit. Bu olsun uzunca. Busı olsun biraz yıfaqça. Biz böyle şekillerde beş daneçikni yapamız. Bir, eki, üç, dört ve beş. Körgeniñizge köre, olar böyle farqlı-farqlı. Şimdi biz olarnen ne yapacamız, aceba meraqlansañız, şimdi er şeyni özüñiz köreceksiñiz. Çünki şimdi biz endi böyle soñki bağımıznı yaptıq, kesemiz. Siz aslında böyle şeylerni tikkende qorqmañız, dostlar, çünki elbette ki, bir şeyiñiz böyle istegeniñiz kibi olmasa, onı elbette ki, siz güzel bir şekilde daa da ilvandıra bilesiñiz ve o sizge güzel bir ilvan olaraq qalacaq. Özgün bir şey. Başqa insanlarğa, insanlarda böyle şey olmaycaq, çünki ve siz, elbette ki, er vaqıt unikal olacaqsıñız, çünki mında tek siziñ fantaziyañız çalışa ve siz begengeniñizge köre yapasıñız ve böyle şekilde güzel ve özgün ola. İşte böyle. Dostlar, siz böyle şeylerni bağlağanda, soñki bağıñız, elbette ki, eñ qaviy olmağa kerek. Çünki tamam soñki bağımıznen er şey bağlı, o, böyle qaviy olmasa, er şey üzülecek ve siziñ ilvanıñız sizni eñ böyle qolaysız vaqtında şaşmalata bilir. Asılında, şunıñ içün, elbette ki, soñki bağlarğa Diqqatlıca yanaşıñız ve soñki bağlarıñız qaviy olmalıdır. İşte, dostlar, böyle şekilde biz güzel bir ilvanı yapamız. Aslında biz şimdi bu soñki areketlerimizni yapamız. Bu areketler, elbette ki, bu zıncırnen bağlıdır. Biz onı böyle haviyce bağlayıq. İşte, dostlar, bizim soñki bağımız. Ve bizim böyle şekilde yapılğan bademçigimiz, bademçigimiznen bağlı Soñki areketlerimiz endi bitti. Ve böyle bir yeniçikni alıp, biz onı böyle güzel etip öz şeyimizge bağlay bilemiz. Siz daima biz ile qalıñız, dostlar, çünki bizim rubrikamız devamında biz sizlerni, elbette ki, evde, ev şaraitlerinde güzel bir şeyçiklerni yapıp, Ve olarnen öz ayatlarıñıznı yengilleştirmek ve güzelleştirmege ögretecemiz. Biz ile daima oluñız, çünki biz siziñ ayatlarıñızda güzellikni qoşamız.